munange kyogera omanyira wera nti oyo n'omuva nkondo era mbala musaaku musibe muti eyo mudebala emirimu leero ndakwogera ebiriwo tega amatu owulire omwoyo gundubye nsomesa ekubya efe by'obusoga kuba mbona egiire obuwangwa nenonoba nange twabiyita lwaki tukyuka tuti twawanuuzanga ebitali byawaife bwekinanyiganyiige aye nasazeho kagwake kagatone leero nonda kwogera ebyobusoga nebyaife bino ebindi tibyaife tukuuma ebyobusoga obuwangwa nenono twesimise n'abo abatusookawo bana lwaki tuyogayoga wona ebusoga kati abagankobye baba aja bazinga nakulira ebyenono kyova tumweta nti mwene era baba funguwa ebyanda n'ebyanda titulabye bana era mbuwoza generation aye ebindi twabiise bona omukazi okwambala empale n'endabada oba omukazi okwambala enkutu sikati negomasi wane busoga nebyaife ede ndabadada abaami n'amakanzu ku mikolo banange twogera olusoga tusomese ku masomero tutole edifiizi abaana mubegese ebisoko enfumo n'ebikoyiko babyege bananyiza abasaba tubidabirize ebyaife by'obusoga kale tubizeewo kubanga byagire ebyaife by'obusoga tubikubye bwa kimodi obusoga otebenkera nga tubiwaira amakulu kyova nze mbasaba bana tubizeewo bikiri mpulira mbu omukazi okuganza omukazi n'omwami okuganza omwami ebyo byabalabeeru nsaba mubive kuba natika sente abalinzi munonya abawala era babandulekeyo musagaluke era n'emikisa ekyo kibumba kyayenda twalule irongo ebusoga lubale wansonga twete enkikode ebika tumanagane abaana batefumbiza baba ni mama ebusoga ni bakatonda b'okunsi era tubawa ekitiibwa abazaire munanyi wali b'omwavu atakuzalira omukazi ebusoga munati tumuwahaga n'oyakuzalira omwami omubita walawala tomukona bampu tuve ku byabeeru tuzukuke banange ebusoga etweta bayimwera bangolola nze wekizo wangire ayetire kunono kale tubizeewo kubanga byagire ebyaife by'obusoga tubikubye bwa kimodi obusoga otebenkera nga tubiwaira amakulu kyova nze mbasaba bana tubizeewo